Selamat pagi Bapak, saya Sofia sebagai tenaga teknik kefarmasian yang bertugas hari ini. Ada yang bisa saya bantu? Iya Mbak, pagi saya mau membeli obat untuk anak saya yang sudah 2 hari demam, batuk, dan pilek. Baik Pak, silahkan duduk terlebih dahulu. Baik Mbak, Mohon maaf Pak, sebelumnya saya boleh tahu nama Bapak dan nama anak Bapak? nama saya Budi dan nama anak saya Kaluna. Kalau alamat dan nomor telepon Bapak berapa ya? Alamatnya Jalan Cimbuleuit dan nomor HP saya 0856 789 10 11. Baik Bapak, sudah saya catat. Oh iya, tadi gejalanya kan ada batuk. Batuknya berdahak apa tidak ya Pak? Berdahak Mbak. 2 hari yang lalu apakah Bapak sudah memberikan obat kepada anak apa belum ya Pak? Belum Mbak. Lalu disertai dengan demam tidak ya Pak? Iya Mbak, kemarin saya cek memakai termometer suhunya 38 derajat Celcius. Apakah anak Bapak ada alergi terhadap obat? Tidak ada Mbak. Umur anak Bapak berapa tahun? 5 tahun Mbak. Baik Pak, untuk obatnya mau yang sirup apa yang tablet ya Pak? Sirup saja Mbak. Baik Pak, tunggu sebentar ya, saya akan menyiapkan obatnya. Baik Mbak. Pak, obatnya sudah siap. Ini ada anaconidin OBH untuk umur 5 tahun, diminum 3 kali sehari, 1 sendok teh 5 mili sesudah makan ya Pak. Baik Mbak. Oh iya Pak, karena obat ini mengandung efek samping mengantuk, maka saya sarankan ketika sudah mengkonsumsi obat ini, anak Bapak disarankan untuk beristirahat, lalu banyak minum air putih, dan hindari makanan-makanan yang berminyak dan es. Baik Mbak. Baik Bapak, sebelumnya saya ingin Bapak untuk menjelaskan ulang bagaimana cara pemakaiannya. Obat batuk untuk anak usia 5 tahun. Diminum 3 kali sehari, 1 sendok teh 5 mili sesudah makan. Obat ini memiliki efek samping mengantuk, sehingga anak disarankan untuk beristirahat dan banyak minum air putih, dan menjaga makanan seperti makanan yang berminyak dan es. Iya Bapak, sudah betul. Saya sarankan untuk berkonsultasi kepada dokter jika kurang dari 1 minggu batuk dan pileknya belum kunjung sembuh. Namun jika batuk dan pileknya sudah sembuh, obat ini boleh diberhentikan untuk penggunaannya. Oh iya, baik Mbak. Ada yang bisa saya bantu lagi, Pak? Tidak Mbak, sudah cukup. Terima kasih Mbak. Sama-sama, Pak. Semoga anaknya cepat sembuh ya, Pak. Untuk obatnya bisa dibayar di kasir. Untuk Bapak Budi, ini obatnya anaconidin OBH sirup seharga 16.000. Ya, ini uangnya Mbak. Semoga lekas sembuh. Terima kasih, Pak. Iya Mbak, sama-sama.